Ewch ati I liwio dyfodol meysydd Bancio a Chyllid. Boed yn addasu I feysydd buddsoddi, Bancio, neu'r sector gwasanaethau ariannol ehangach, mae ein MSc mewn Economeg, Bancio a Chyllid yn pontio'r bwlch rhwng damcaniaeth ac ymarfer. Dewch I archwilio meysydd modern a rhai sy'n dod i'r amlwg mewn perthynas â Bancio a Chyllid, gan gynnwys cyllid canaliadwy a rheoli risg. Byddwch yn dysgu sut I ddehongli data economaidd, asesu amodau ariannol a gwneud penderfyniadau gwybodus yn seiliedig ar dystiolaeth. Gan edrych ar sylfaeni microeconomaidd a dynameg macroeconomaidd, byddwch yn dysgu sut a pham mae sefydliadau ariannol yn ymddwyn fel y maen nhw, a beth mae hyn yn ei olygu mewn perthynas â gwneud penderfyniadau yn y byd go iawn. Byddwch yn datblygu dealltwriaeth ymarferol o farchnadoedd ariannol a systemau bancio, yn ogystal ag ennill y sgiliau technegol sydd eu hangen I ffynnu mewn gyrfaoedd ariannol ar draws y byd. Ymunwch â ni I ddylanwadu ar farchnadoedd a pholisïau ac arwain newid gwell yn y diwydiant.